Terus no ceritanya. Video ini kita memberikan penjelasan ya. Kalau yang lain Serang ayo yang amal itu kepada beliau menjelaskan ya. Ini ya. Jadi pada zaman dulu ya semuanya seluruh amal buatan manusia yang baik-baik terang dalam dua hal. Yang pertama-tama kalau terlihat tujuan dari amal namanya yang kedua sama yang kedua tinggal ya. Kalian pagi-pagi kesini lalu sudah niati. Apa yang boleh saja, Pak? Dia mepen Pak. Terus ikhlas. Ikhlasnya apa? Kenapa? Karena dan anak jangan belajarnya. Dua ya dah. Foto Pak. Kayak kenangan Pak lulus Pak. Kita di sini dapat dua. Bisa jadi yang hadir ada 100, ada 200. Itu peserta yang tidak terlihat. Sampai itu hasil. Paidi, malaikat. Jadi orang yang banyak.